l'île de Medagrande. Un jour où j'étais parti rouler avec l'intention de me faire très mal, mon attention, tout en longeant la côte, allait se porter sur un genre de rocher gigantesque sur la mer. Je me trouvais alors à Bagour, l'un des points culminants de mon entraînement. De cet endroit, j'avais une vue magnifique sur la grande plage de Pals et jusqu'au village d'Estartit. Et ce fut en face de cette cité que mon attention allait repérer ce gigantesque rocher. Il était à la fois tellement imposant et totalement isolé de la côte qu'il semblait me lancer un défi. C'est alors que me vint une idée. Voilà bien des années maintenant que je n'ai pas nagé de rocher en rocher comme je le faisais à Tossa de Mar. Et maintenant j'ai devant moi une occasion rêvée. Cet après-midi, je prends ma voiture, je vais jusqu'à Estartit et je nage jusqu'à ce rocher. Comme il n'a pas l'air d'être trop près de la plage, ça vaudra sûrement le déplacement. Et je devrais en avoir pour un bon moment à nager. À dire vrai, je ne croyais pas si bien penser. Quand je stationnais ma voiture sur la plage d'Estartit cet après-midi-là, j'allais me rendre compte que mon idée du matin n'allait pas être si facile, pour ne pas dire imprudente à réaliser. Ce rocher que j'avais estimé à 100 ou 200 mètres du rivage était en fait à plus d'1 kilomètre. Avant de me jeter à l'eau, j'allais hésiter de tenter cette traversée. Si en 1972, à Saint-Paul-de-Mar, j'étais parvenu péniblement à gagner la plage depuis le village, j'allais en ce jour devoir battre mon propre record et nager plus du double. Car non seulement je devais me rendre jusqu'à ce rocher, mais il me fallait ensuite revenir jusqu'à la côte. J'allais donc déclarer forfait et renoncer à cette tentative imprudente quand ma fierté frappa un grand coup. Non mais c'est pas vrai. Tu vas pas te dégonfler maintenant. D'accord, t'en as parlé à personne, et si tu ne le fais pas, personne ne saura rien. Mais pensons un peu de fierté. Si tu veux encore pouvoir dire à l'avenir à Philippe Pahu, quand il t'appellera Burdet, c'est Monsieur Burdet, ou alors Eric, c'est ce que je préfère. Alors vas-y, écrase et fous-toi à l'eau. Splish splash, I was taking a bath, long about a Saturday night. Yeah, a rub-a-dub, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub and put my feet on the floor. I wrapped the towel around me and I opened the door. And in a splish splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know there was a party going on? There was a splishing and a splash, reeling with the feeling, moving and a grooving, rocking and a rolling. Hey, yeah! Bing bang, I saw the whole gang dancing on my living room rug. Yeah, flip-flop, they was doing the bop. All the teens had the dancing bug. There was Lollipop with a Peggy Sue, but the golly Miss Molly was even there too. Well, splish splash, I forgot about the bath. I went and put my dancing shoes on. Yeah, I was a rolling and a strolling, reeling with the feel, moving and a grooving, splishing and a splashing. Hey, yes, I was a splishing and a splashing. I was a rolling and a strolling. Yeah, I was a moving and a grooving. Woo! We was a reeling with the feeling. It was a rolling and a strolling, moving with the grooving. Splish, splash. Yeah, splishing and a splashing. One time I was splishing and a splashing. Woo-wee! I was a moving and a grooving. Yeah, I was a splishing and a splashing. Jusqu'où peut aller la fierté? Chez moi, en tout cas, elle va très loin, trop loin parfois.
Preuve en est, après ces quelques réflexions intérieures, je fixai ma clé de voiture à mon costume de bain avec un morceau de fil de fer, puis me lançai à l'eau. Durant l'effort solitaire, j'avais l'habitude de méditer sur les choses de la vie dont j'étais l'objet, sur ce qui m'arrivait et ce qui allait m'arriver. Ce jour-là, j'allais rapidement comprendre et tirer des conclusions sur ce qui pouvait m'arriver en cas de crampe. Car plus je m'éloignais de la côte, plus l'eau devenait froide, glaciale, et il me semblait que toute ma musculature allait se bloquer et ainsi immobiliser des membres à cet endroit. Les plaisanciers à bord d'embarcations étaient rares. Pourtant, alors que je n'étais plus qu'à une centaine de mètres de mon but, un bateau moteur s'approcha et, s'adressant à moi, son capitaine, d'un signe de la main, sembla me demander si je désirais être secouru. J'étais alors trop près du but et bien décidé à ne pas abandonner. Alors, d'un signe de la main, je lui fis comprendre que tout allait bien et que je le remerciais encore de son aide. Après avoir pointé son index en direction de l'île, comme pour me demander si c'était là mon but, il joignit ses deux mains en guise d'encouragement et continua sa route. Il est vrai qu'il m'en a fallu du courage, car plus je nageais, plus le rocher semblait s'éloigner. Un peu comme la carotte que l'on met au bout d'un bâton pour inciter un âne à aller de l'avant. Je dois dire aussi que de minute en minute, ce rocher que j'avais de prime abord observé depuis Bagur devenait énorme, gigantesque. Quand enfin les vagues me projetèrent sur l'endroit apparemment le plus accessible, je m'y accrochais comme un chat à l'écorce d'un arbre. Ensuite, pour me réchauffer, j'ai décidé à travers le maquis d'escalader ce rocher devenu colline. Arrivé au sommet, j'allais prendre conscience que je n'étais ni sur un rocher ni sur une colline, mais sur une île proprement dite, avec un phare et une vieille église désaffectée. Par curiosité, j'aurais aimé en faire le tour pour, qui sait, découvrir d'autres éléments ou bâtisses. Mais j'étais à pieds nus et l'île était grande. Alors je me contentais de m'allonger au soleil sur une dalle au pied de l'église afin de me réchauffer et emmagasiner l'influx nécessaire pour regagner le continent. Je n'allais pas attendre longtemps avant de reprendre la mer, car le soleil faiblissait et la route du retour aurait été glaciale sans soleil. Quand je m'approchais du rivage, j'allais m'apercevoir que mon aventure ne devait pas être un fait courant, car à l'endroit où j'avais laissé ma voiture, une vingtaine de personnes me voyant arriver s'étaient regroupées. Une tête sortant de l'eau, à 200 ou 300 mètres, ce n'est pas facile à remarquer sur la mer. Pour cette raison, certaines personnes, le bras tendu en ma direction, semblaient indiquer aux autres où je me trouvais. En d'autres circonstances, je me serais cru à l'arrivée du Giron hors Jura. Enfin arrivé sur la terre ferme, je n'allais pas m'attarder. Sitôt habillé, je regagnais Playa de Haro et l'hôtel Acapulco. Lorsque j'eus pris mon repas du soir, sans chercher une seule minute de plus à prolonger ma soirée, je gagnai ma chambre. Et après avoir remercié le Seigneur pour avoir une nouvelle fois veillé sur ma personne et ma témérité, je m'endormais sans même faire attention à la chaude ambiance du bar de l'hôtel situé juste au-dessous de moi. Le lendemain matin, après être rentré de mon entraînement journalier, j'étais curieux de savoir si ce que j'avais appelé une île le jour précédent figurait sur une carte. Je pris alors ma carte de géographie et m'aperçus que ce coin de terre au large des Startites portait le nom de l'île de Medagrande. Durant 3 ou 4 jours, j'allais ressentir une fatigue générale due à cet effort. Mais j'étais heureux et ne regrettais rien. L'année de mes 25 ans, j'avais nagé la plus longue distance que je n'eus jamais faite jusqu'alors, et sans doute avais-je établi le record de ma vie. Les jours qui suivirent, j'allais revoir le domaine enchanteur de mon château en Espagne.
cette maison de pierre avec sa tour surplombant la terrasse et au loin la mer à perte de vue. Sur sa droite, telle une carte postale, la ville de Tossa de Mar avec ses ruines de fortifications et à leurs pieds, la petite cité touristique, semblant attirer le soleil. Non, il n'avait pas changé, mon château en Espagne. Ses portes étaient toujours ouvertes et sa toiture toujours aussi solide. Avec ses créneaux, il semblait encore attendre que j'aie fait fortune pour être enfin refleuri, nettoyé, meublé, en d'autres termes, ressuscité. En le quittant ce jour-là, je lui disais comme chaque année, « Yo volveré », je reviendrai. Combien d'années encore ne serais-je pour lui qu'un touriste de passage? Un touriste de passage, voilà ce que j'allais être à La Escala quelques jours plus tard. Pour la 2e année consécutive, j'allais rendre visite à José Suérez, le patron du bar L'Estrop que j'avais connu 1 an auparavant sur l'île de Grande Canarie. Au moment de mon arrivée, José n'était pas encore arrivé à son bar. Cela ne me dérangeait guère, car j'avais tout de même l'intention de passer la journée à La Escala. À dire vrai, si je venais saluer cet ami José et faisais tout de même bon nombre de kilomètres pour cela, ce n'était pas seulement par amitié ou simple courtoisie, mais également par pure gourmandise. Quand arriva l'heure de manger, je me dirigeais sans attendre au bar La Punta. C'est dans ce bar, 2 ans auparavant, que François Ayala m'avait fait découvrir las tapas, ce repas apéritif typiquement ibérique composé de fruits de mer. Elle avait bonne mémoire, la patronne du petit bar de pêcheurs. Dès mon arrivée et au premier regard, elle me reconnut et me demanda si j'étais seul cette année-là et où se trouvaient mes amis François et Isabelle, la señorita d'Andalousie. Après avoir pratiqué mon espagnol et lui avoir donné une brève explication, je m'assis au bar et me mis à choisir mon repas parmi la grande variété présente de mes fruits de mer préférés. Lorsque j'eus terminé de manger, je pris congé de l'aimable señora et me rendis au vieux port où José m'attendait les bras croisés devant l'entrée de son bar. Toujours aussi agréable, il n'avait pas changé. Pourtant, l'homme d'affaires qu'il était avait fait du chemin en 1 année. Il était devenu propriétaire d'un grand hôtel 4 étoiles à La Escala. Et à défaut des musiciens de l'orchestre Piripicho de Gran Canaria, il s'était offert les services d'un orchestre assez populaire de la province de Gérone. Connaissant les divergences qui existaient entre Catalans et Espagnols, j'avais presque de l'admiration pour cet homme venu sur le continent pour se faire une place. Car pour cette occasion, il n'était pas aux îles Canaries et pas non plus sur son terrain. Comme le dit si bien le proverbe, qui ne risque rien n'a rien. Mais au train où il était parti, il avait un bel avenir devant lui, José. Le soleil perdait de l'altitude sur le continent et je m'apprêtais à regagner Playa de Haro quand une musique venant de la rue attira mon attention. En tournant légèrement la tête, je pus voir une foule amassée qui entourait des danseurs. Je me souvins alors que l'année précédente, juste devant l'hôtel Acapulco, les Catalans de la ville s'étaient réunis pour danser la sardane. Je posai donc la question à José. « C'est la sardane qu'ils sont en train de danser ?»« Oui, c'est la danse folklorique des Catalans. Et ils dansent aujourd'hui, c'est parce que c'est la fête de la Catalogne. » Comme il me restait quelques centimètres de pellicule dans ma caméra, je courus me joindre à la foule et me mis à filmer les danseurs et danseuses qui se donnaient en spectacle. Et ce fut après cela que je saluai José et quittai La Escala. Bajo un sol maravilloso y frondoso, verde pinar, muy luciente y atractiva, Costa Brava sin igual.
estrellada es Cadaqués y un jardín lleno de rosas, rosa hermosa que es vejez. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Como puerto de la selva, sugestiva angelical, la escala pintoresca y Ampuria señorial. Bagur tiene sus arrieras, aigua freda y porrenel, aigua blava y satuna, forma norma de mujer. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Amarillo como Yafrán, la de arena San Marina, San Citina, San Sebastián, perfumada y cantarina, Alabó, cosas de mar, playa de Aro, Sagaró, San Feliu de Quición, y también lloré de mar. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Sol y mar, verde pinar, Costa Brava, catalana. Isla Medas un encanto, titilante estar aquí, y por fin Blanes mi canto inspiró con frenesí. Así es la Costa Brava, flor galana, rosiclé de la España catalana, admirable